Xefe bankada PLP husu halo investigasaun ba operadór telekomunikasaun sira ligadu ho atividade scam call center iha rai-laran. Preokupasaun ne'e bankada opozisaun hato'o ligadu ho atuasaun autoridade polisiál nian ne'ebé halo detensaun ba sidadaun estranjeiru na'in 300 resin tanba alegadamente envolve iha atividade scam call center. Deputada PLP Maria Angelina Sarmento husu governu la'ós de'it investiga ema sira ne'ebé tama no hala'o atividade scam call center, maibé mós haree papél operadór telekomunikasaun no Autoridade Nasionál Komunikasaun nian. Deputada ne'e hateten operadór telekomunikasaun sira iha Timor-Leste presiza hetan verifikasaun kona-ba oinsá sira-nia rede uza husi grupu balu ba atividade scam call center. La komplikadu ida se karik ita hakarak detekta ema sira-ne'e liuhusi saida, liuhusi identifika mós operadór telekomunikasaun sira iha Timor-Leste ne'ebé maka agora opera hela ita-nia rain. Fó servisu ba telekomunikasaun nian, hanesan Timor Telecom, Telemor, Telkomcel, agora iha tan Starlink. Nah, link sira-ne'e ita presiza hatene. Tanba ne'e maka agora ita haree, ohin loron ita kuandu asesu ba internet, difisil para mate. Atu operadór tolu ne'e hotu ita kuandu link ba internet ne'e, kuaze la la'o, paradu totalmente. Ne'e tanba scam online ne'e agora buras, entaun sira maka okupa tiha espasu boot, husi espasu ida ne'ebé mak Timor-Leste hetan, ka kuota ne'ebé Timor-Leste hetan em relasaun ho satélite ne'ebé mak ligadu ho operasaun telekomunikasoens nian. Tanba parte boot ne'e uza tiha husi be online scam sira-ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin governu la'ós de'it halo investigasaun ba pesoál sira ne'ebé mak hatama ema sira-ne'e mai hodi kontinua sira-nia atividade ne'ebé mak rohan-laek, ita deskobre, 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 mós deskobre rohan-laek, fatin agora sira alastra tan to'o ba munisípiu. Dalan ida mak presiza investiga mós operadór telekomunikasaun sira-ne'e. Sira fó kuota hira ba Xina sira atu be kompañia sira ne'ebé la rejistadu ne'e, mak menaungi hela ka mak sai hela mahon ba organizasaun sira-ne'e, hodi sira bele haburas sira-nia knuuk iha ita-nia rai. Operadór sira-ne'e mós ita presiza target. No presiza mós buka identifika Autoridade Nasionál Komunikasaun, ANC, iha Ministériu Transporte i Komunikasaun nia okos, sira halo servisu saida. Krime sira durante ne'e ne'e, sira-nia aktu atu prevene krime sira-ne'e to'o iha ne'ebé. Entaun, ida-ne'e ha'u bele dehan katak vontade polítika mak la iha. Ita husik buat ne'e la'o nafatin, la'o nafatin, buras nafatin, maibé ita la iha meius, ita la iha esforsu atu bele prevene, hodi bele hakotu kedas korrente krimes transnasionais sira iha ita-nia rain. Hatán ba alegasaun ne'e, Ministru Transporte no Komunikasaun, Miguel Manetelu hateten, investigasaun mak presiza sai baze antes foti akuzasaun ba entidade ruma. Bom, ne'e investigasaun mak tenke, investigasaun ita mós labele hanesan, tanba deskonfia ne'e ita labele kaer ne'e hanesan be, prosesu investigasaun ha'u rona la'o hela. Se investigasaun ne'e deteta buat ruma, autoridade kompetente iha direitu para atu prosesa. Ha'u la temi Starlink, ne'e. Agora, informasaun ne'ebé hatete mai ne'e mak dehan husi Starlink. Loos ka lae, tanba orsida ita temi ema nia naran ne'e, la loos ema lori fali ita ba tribunál, loos ka lae. Ita hatene ne'e mai husi ne'ebé. Dezde tinan 2025 to'o tinan 2026, PNTL no PCIC hala'o operasaun kontra atividade scam call center, ne'ebé rezulta iha detensaun sidadaun estranjeiru barak iha fatin oioin, hanesan Tibar, Bebonuk, Manleuana, Metiaut, Ulmera, Kampung Baru no fatin seluk tan. To'o meiu fulan Jullu tinan 2026, autoridade sira relata detensaun ema 300 resin ne'ebé suspeitadu envolve iha atividade scam call center. Adriano Verdial, Agostinho da Costa, GMN.